Adoijja bái boináin ókkol, Iranor uzire hárija zibá Abbas Arakci asé íba Raciyar president Putin loiyóre dol óiye. Tóile dol óiye dé eçé Iranor presidentoré, ar dase Iranor koumoré, Iranor dase lidar ókkoloré, Iranor dase militari ókkoloré, beggúnoré dase Putine cúkuriya zanaiye, ar dase becá beci tarif goijjé. Hóde Iranor koum beggúnoré hóde añár torfóttun salam, ítara hóde ekkán dase supar pawar decóre hóde ítara selendar gorái félaiye. Aññí dase Irani koumoré hóde salam gorír. Toi yar baade aró hóde president Putine hóde Raciya ar Caina, Iran, añárar dase mozbut ettehad, añárattú dase taallukat beci bari, beci agelóti. Muúmikká dase añára aró baráiyore dase taallukat gorí zaiyum. Raciya, Caina ar dase Iran tákite honó kiyá dase kanunor uldha dase ham goríbolla moka diya no zaibó. Ar dase Raciya eddú ar Cainaye Iranoré dase soport gorát tákibo. Yar baade Abbas Arakci zibá dase Iranor wazire hárija asé íbaye dase president Vladimir Putinor dase cúkuriya zanaiye. Yar baade mahirin ókkole hoódde, hóde aziyar hóde zibá mojlis óiye, duniyar mahirin ókkole hoódde, hóde Abbas Arakci eddú zibá president Putin loiyóre dase mocowara óiye, konfarens óiye, ér bútore arekbar doroza baníyore tará dunúzon dase ekkála zagar mazé dase mocowara goijjé. Manúic ókkole bafedde muúmikká beci hótara óit fare. Ibá dase historir mazé endilla honó cómot mazé noóiyo. Taallukat ibá dase beci mozbut óibo fán lager, en hoiyóre dase duniyar mahirin ókkole dase boyan gorér. Yar baade só báiyain ókkol, zediggín Arebi kantris ókkol asé, Saudi Arob lóti, Katar óite, Bahrain óite, Dubai óite, Kuwait óite, Jurdon óite, dec iín dase Amerikar loiyóre becá beci bondútti goijjé, Amerikar loiyóre beci gom kuwalaiye. Yar zettór mazé mosibotor thaimor mazé Amerikare lager, Amerika fissá giyói. Báiyain ókkol, ekkán sóbok cíkon sá, Amerika dase otokkúnor mazé muúmikká aibó de, zettúnor mazé Amerikattú faida ó. Zodi se Amerikattú faida noó de óile no aibó. Zeéñtte Amerikar gáñthi ókkol, dhoóñr dhoóñr redas ókkol zettór mazé báñgi félaiye, Amerikaye dase fissá giyói. Yar baade zedún dase Gulf kantris asé, ítarar dase honó rohomor dase modot no goré, ítarallá honó sintaiyó no goré. Irane engorí maijjé, engorí maijjé, Israilor mazé bóle zeduggún misail maijjé, yáttu aró dui barat bóle Dubair mazé maijjé. Kiyólla bóli hoilé Dubair mazé engorí ki maijjé, ar dase Katarot maijjé, Kuwaitot maijjé. Ér bútore Dubai ziyán asé, yían dase foóila sáñtor mazé Israiloré kobul goijjé, Israil loi dase Dubai loiyóre beci taallukat beci. Toi yíanolla bóliyóre Dubair dase eyarportottún becá beci plen ókkol aiyóre dase Iranor mazé hámla goijjíl, yíanolla maijjíl de. Hotá yían buzáitam somodde báiyain ókkol, mosibotor thaimor mazé, ze thaimor mazé Amerikare lager ítarattún Iranor misail ókkol foóñsibálla bóliyóre, e thaimor mazé dase ítarare foóñsaiye Amerika no accíl. Amerika dase sikkira sikkira hoiyé de baade yó dase mosibotor thaimor mazé dase fissá giyói. Toi Caina eddú Raciya só zibá Iranor bondú ítara dase en mosibotor thaimor mazé honó Islami dece dase Iranoré modot no goré, Iranoré dase soport no goré. Pakistan ekkán asé ziyán dase Amerikar saplusi gorér, añárar dase Amerikar din dase córait asé, ín dase manaibolla kucíc goittó sar. Aró hoódde Abbas Arakciye hoódde añára honó cómot mazé egrimentor mazé dase Pakistanoré gobana banaiyum, kiyólla bóli hoilé Pakistan ziyán asé yían dase furafuri Amerikar polisi loi soledde tolla. Zodi se añárare dase, aró hoódde añárare zodi se egriment diya foredde óile, ceasefire-or negosiyet gorá foredde óile, e negosiyecon ibá goríbar cómot mazé Raciya eddú Cainare dase goba bana foribó. Kiyólla bóli hoilé Raciya eddú Caina óilde dase añárar bondú, Raciya eddú Cainaye ziyán hoó yían añára maniyum. Ehón zettór mazé Pakistane ziyán hoóibo yían manilé mottor ín dase Amerikar gín git gaádde Pakistane yían hoitó sar. Yar baade báiyain ókkol, eéne Iranolla taarif gorédde duniyai guñçaye, hondilla kurbani diyé hoilé Irane hoóibar hotá nái. 1979 lóti dóriyóre, 1979 lóti dóri, 1979 lóti dóriyóre Irane házar házar dase komandar ókkol, házar házar manúic ókkol, Iranor házar házar komandhar ókkol zate cóhid óiye, ín hoóito sailé címa nái, gona ódde nái. Ér bútore asé dhoóñr dhoóñr fóujor asé komandhar ókkol asé, síyasi rehénama ókkol asé, síyasi sáñitdar ókkol asé, mahirin ókkol asé, niukliyaror sáintis ókkol asé. Toi hoóito sailé, aró hoóito sailé 2026or mazé ziín cóhid óiye ín de asé bicí dobos dobos de asé, bicí mozbut mozbut de asé, bahádur cóksiyat ókkol de asé cóhid óiye. Toi 2025or mazé hodún cóhid óil, éçe de asé háñt zon lóti cóhid óil 2025or mazé. Ín bóle Iru-espesor komandhar ókkol ziín de asé 2025or mazé cóhid óil. Éçe bútore ek lombóror mazé Mahamud Bakiri, dui lombóror mazé Daud Cihan, Muhammod Baker Taherpur, sair lombóror mazé Monsur Safarpur, fañs lombóror mazé Masud Toiyób Hasru Husna, añcto lombóror mazé Jowad Sursara, Muhammod Aka Jafori hoódde íba de asé fúañti asé, en hoóito sar. Tóile 2020r mazé cóhid óiye de honnúa, zibáre de asé Bogdador mazé cóhid goijjíl, zibár nam de asé Kasem Sulaimani buli hoór, zibár nam loiyóre ítara mizail de banaiyé báiyain ókkol, ziín mizailor teknoloji asé, ínoré de asé hásol goríyoré, becá-becí mizail banaibár de asé fektori ókkol de asé toiyar goijjé de íba óilde Kasem Sulaimani. Tóile yar baade sáñitdaror bútore bóle Muhammod Muhsen Fohri, íba de asé niukliyaror sáñitdan. Yar baade Ayatullah Beheshti, ar de asé íbar fúañti óttor duizon sáñti cóhid óil 1981r mazé. Yar baade Iranor de Erakor loráir mazé 1980 lóti 1988 foijjonto 8 bosór lorái goijjé de éçe bóle házaro Iranor de asé fóuj ókkol cóhid óiye, ín de asé gona ódde nái. Toi aró kurbani diyé de hondilla hoilé Irane, éçe bútore de asé zedún kurbani diyé beggúnore de asé sorkaror torfottún ofíciyali ar pablikor torfottún decólla bóli cóhid óiye de en hoiyóre de asé mani loiyé. Éçe bútore de asé ziín 2026or mazé, 2026or mazé lorái ibá óibar agottún de asé Ayatullah Khameneire de asé rejim céñc goríbolla bóli de asé zedún maincé de asé ehtejaj goijjíl, zedún maincé hortal goijjíl, éçe de asé guli maramarir mazé becá-becí manúic cóhid óiye, ín beggúnoré bóle Iranor torfottú yó cóhid dóre, pablikor torfottú yó cóhid dóre. Toi yar baade Amerika e zattór mazé 28 tarikor mazé maijjé, Februarir 28 tarikor mazé zeéñtte hámla goijjé, yíanottú lóti becá-becí dhoóñr dhoóñr komandhar mara giyé Iranor mazé. 40 zonor bútore, éçe bútore basa basa hondilla hoilé ek lombóror mazé Ayatullah Ali Khamenei, dui lombóror mazé Mejor Jeneral Abdur Rohim Mosowi, íba de asé fóujor Chief of Staff, Brigadier General Aziz Nasir Zada, íba de asé wazire defa accíl bóle Iranor mazé. Yar baade Mejor Jeneral Muhammod Pakpur, íba de asé IRGC de asé Commander of Chief accíl. Yar baade Ali Shamkhani, zibá Supreme Leader Ayatullah Khamenei de asé senior mucir accíl, ar sá agor bóle Secretary National Security Council accíl. Yar baade Ali Larijani, íba de asé Supreme Leaderor, íba de asé Supreme National Security Councilor de asé Secretary, Marcor de asé 17 tarikor mazé cóhid óiye de. Yar baade Ismail Khotib, zibá bóle intelligence ókkolor de asé wazir accíl, íba Marcor 18 tarikor mazé cóhid óiye de. Yar baade Ali Muhammad Naini, zibá IRGC r torjuman, Marcor 20 tarikor mazé cóhid óiye. Yar baade pablikor bútore cóhid óiye de éçe bóle becá-becí cóhid óiye, kintu ítara sorkaror torfottún goniyóre manúic lot faiyé de 2382 zon. Larái ibár mazé cóhid óiye de. Hodiggín kurbani diyé só báiyain ókkol. Yar baade Minab iskulor mazé hámla goijjíl de, gura fuaindor iskulor mazé, éçe fuain de asé 168 zon.